Dengan demikian, walaupun kulit tertutup namun bentuk badan tidak, ini tidak dikatakan Islamic fashion. Kalau hanya memahami pakaian Islam itu hanya menutup aurat saja. Dalam pembahasan yang lalu saya perbahaskan berkenaan dengan bagaimana menjaga hubungan lawan jenis, baik itu di rumah ataupun di luar rumah, di mana di dalam penjagaan atau wiqayah atau kita menyediakan batasan-batasan bertujuan adalah sadduz dzari'ah, yakni mengelak daripada perkara yang lebih besar terjadi. Dan ini bahagian daripada konsep yang ada di dalam syarak, at-tawaqqi minal wuqu' fil haram, berjaga-jaga daripada tergelincir kepada yang haram. Dengan bermula daripada penjagaan, maka dia akan terselamat daripada tergelincir. Oleh sebab yang demikian, di dalam syariah Allah Subhanahu wa taala berfirman, wala taqrabuz zina, jangan kamu mendekati perzinaan. Larangannya untuk tidak tergelincir kepada perbuatan zina, maka larangannya jangan mendekati muqaddimat, asbab, faktor-faktor, langkah-langkah yang boleh membawa kepada perzinaan. Kalau zinanya haram, maka faktor yang boleh membawa kepadanya pun juga haram. Lil wasail hukmul maqasid, bagi apa itu wasail, wasilah yang membawa kepada yang haram, wasilahnya pun juga haram. Oleh sebab itu dilarang di dalam syariah untuk kita memandang dengan pandangan yang mengundang hawa nafsu, melihat kepada yang bukan muhrim dengan pandangan yang boleh mengundang kepada hawa nafsu. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, katakan kepada orang beriman, jaga pandangan mereka dan jaga kemaluan mereka. Wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna, katakan kepada kaum mukminat untuk menjaga pandangan mereka dan menjaga kemaluan mereka. Pandangan kemaluan diulang atau diiringkan oleh Allah Subhanahu wa taala, karena apa yang dilakukan oleh kemaluan biasanya berpunca daripada pandangan. Dengan demikian juga kita diperintahkan untuk menutup aurat dengan memakai pakaian yang sempurna. Dan saya bahaskan dalam hadis Nabi Muhammad SAW pada pertemuan yang lalu, ketika Nabi nampak kepada Asma dan memakai pakaian yang kurang sempurna, agak transparan. Lalu kemudian, ya Asma, kata baginda Rasulullah, tidakkah kamu tahu wanita bila mana baligh maka tidak boleh nampak pada tubuh badannya kecuali ini dan ini, yakni merujuk kepada muka atau wajah dan juga telapak tangan. Ianya adalah menyentuh tentang Islamic fashion, tentang pakaian di dalam Islam yang dhawabit atau batasan yang ada di dalam syariah ketika dalam hal pakaian adalah menutup aurat. Itu yang basic, ya. Dan menutup aurat di sini diuraikan lebih terperinci di dalam syariat itu sendiri, bukan hanya aurat tertutup sahaja dengan kain yang menutup, namun juga menutup bentuk badan itu sendiri. Terkadang seseorang memakai pakaian, kulit badannya tertutup, auratnya tertutup, namun bentuk badannya tidak tertutup. Dengan demikian, walaupun kulit tertutup namun bentuk badan tidak, ini tidak dikatakan Islamic fashion. Kalau hanya memahami pakaian Islam itu hanya menutup aurat saja, maka
pakaian-pakaian yang ketat itu termasuk bahagian daripada menutup aurat juga. Tidak demikian. Oleh sebab itu di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang tanda-tanda hari kiamat, kata baginda Rasulullah, di antaranya adalah menyebutkan tentang perempuan atau pakaian perempuan, fashion perempuan. Apa katanya? Kasiyatun ariyat. Mereka berpakaian namun mereka bertelanjang. Bertentangan antara keduanya. Macam mana berpakaian dan bertelanjang? Kasiyat maksudnya adalah memakai pakaian. Ariyat bertelanjang, artinya pakaiannya itu hanya menutup kulit saja, tidak menutup badannya. Oleh sebab yang demikian, Sayyidina Abdullah ibn Abbas ketika menafsirkan firman Allah Subhanahu wa taala, وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى. Janganlah kamu bertabarruj, mendedahkan aurat kamu seperti mana orang-orang jahiliyah. Macam mana aurat atau pakaian orang-orang jahiliyah yang mendedahkan aurat? Katanya athiyabur rigaq, yakni pakaian yang sempit, pakaian yang membentuk tubuh badan. Fashion yang ada zaman sekarang daripada pakaian yang menunjukkan tubuh badan, fashion orang-orang jahiliyah dahulu yang diulang balik di zaman kita sekarang, sehingga pengulangan sejarah atau pengulangan fashion zaman dulu. Hanya dulu tak ada iklan saja. Walihada qal athiyabur rigaq, yakni pakaian yang sempit yang membentuk kepada tubuh badan. Walihada di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, wala yubdina zinatahunna, wala yubdina zinatahunna, janganlah mereka kaum wanita mendedahkan perhiasannya. Apakah perhiasan wanita? Anting, kalung, gelang, cincin, itu perhiasan. Yang dimaksudkan di sini bukan perhiasan-perhiasannya itunya, tetapi maksudnya adalah tempat yang diletakkan padanya perhiasan, anggota yang diletakkan padanya perhiasan. Kalau kalung, letaknya di mana? Di leher, leher kena tutup. Kalau anting, di mana letaknya anting? Di telinga, telinga kena tutup. Kalau gelang, di mana letaknya gelang? Di tangan sampai ke pergelangan tangan, kena ditutup. Cincin di tangan, di jari-jari, termasuk yang dikecualikan, sebagaimana dalam hadis yang saya sebutkan tadi, bahwasanya wajah dan telapak tangan adalah yang dikecualikan. Dengan demikian, cincin di tangan pun termasuk yang dikecualikan, karena tangan itu sendiri termasuk yang dikecualikan. Yang menarik pada ayat ini, Allah ketika menyuruh menutup tidak menampakkan anggota yang diletakkan pada anggota itu perhiasan, Allah tidak mengatakan janganlah kamu menampakkan anggota badan kamu yang diletakkan padanya perhiasan, tapi jangan tampakkan perhiasan. Mubalaghah, yakni berlebih-lebihannya di dalam pentingnya menutup aurat, seakan-akan perhiasan pun jangan tampakkan. Apatah lagi tubuh badan. Apa yang ada pada perhiasan seseorang? Kalau orang nampak perhiasan, tak timbul syahwat pun. Tengok emas, tengok anting, nak kepada emas itu iyalah, mungkinlah, tapi fitnahnya kepada dunia, kepada harta. Tapi yang dimaksudkan pada ayat itu adalah badan yang mesti ditutup dan tidak didedahkan. Kalau seakan-akan perhiasan pun juga ditutup, apatah lagi tempat yang diletakkan padanya perhiasan, yakni badan seseorang, ianya adalah lebih utama untuk ditutup. Oleh hadza, bila mana berpakaian pakaian yang fadfad, yakni fadfad itu yang longgar, sehingga tidak menampakkan kepada tubuh badan seseorang. Mungkin sebahagian mengatakan kalau dosa jangan tengok, yang pakai biarlah pakai.
Yang tengok dengan pandangan yang tidak disyariatkan berdosa, yang pakai juga berdosa. Sebab larangannya bukan karena supaya orang tak tengok dia, tetapi larangannya adalah karena ini panduan syarak tentang konsep saddud dzari'ah, menutup perkara buruk terjadi. Maka itu bahagian penting atau prinsip yang ada di dalam syarak.